Уӕрӕсейы сӕйраг закъон сбӕлвырд кодтой дыууын фараст азы размӕ. Уый бындур сӕвӕрдта демократон ивддзинӕдтӕн, национ иудзинадӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмыхӕттыты хӕлардзинадӕн. Конституцион фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ стыр куыст цӕуы ног закъӕттӕ фидаргӕнгӕйӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы ацыд «За верность долгу», зӕгъгӕ, кадджын мадзал. Фӕхуыдтой уагдоны ветеранты, мидхъуыддӕгты ӕмӕ юстицийы министрадты минӕвӕртты, уыимӕ ӕхсӕнадон советы уӕнгты. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Архайдтой дзы иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Службӕйы ветерантӕ схорзӕх кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Учитывая, что основным капиталом нации являются нравственные качества его народа, с целью патриотического морального воспитания наших сотрудников, а также подрастающего поколения, сегодня проводится данное мероприятие. Хотелось бы пожелать нам всем жить в согласии с законом, добиваться тех поставленных задач, которые перед нами стоят.